Jaguar. Jaguar adalah salah satu predator paling mematikan di hutan. Hujan Amazon dengan tubuh yang kuat dan rahang yang kuat, mampu menghancurkan mangsanya dengan sekali gigitan. Bukan hanya pandai untuk berburu di darat, jaguar dapat bertahan hidup di alam liar dan sangat aktif, serta dapat ditemukan di berbagai habitat di Amerika. Tapi juga sangat pandai berburu di dalam air. Jaguar dikenal sebagai raja dari semua kucing besar di Amerika, mulai dari hutan hujan Amazon